I betenge sana nje imali yephepha. I betenge sana nje imali yephepha. Jonga bengiyama nkonqo zemizi benilamba ngigoqa nebhinzi benilaha loba besithi ngoba nibaskima ndithanda ubulova nenkintsha ndisitafa isirhoba setshisha ndithanda ukuroba nempintshi ndithanda ubuhomba ndiklina I would watch amajita bet bayaphanda becutha ndabona ikamva belicutha ndakhetha ukuhamba ndathutha ndakhetha ukumatha ndafunde bubhanxe ndalwa ndaluza ndathakho nto izoba mnandi apho ndazama uyidaluta banokuthafotshisana banokubhotshokisana banokugimhodle wena kuba upholisana yimbodla izoli and if you holy you boring kwaba asikhangela nanelife elela and then yebhode bar bebulalana nje imali yephepha ayibethenge sana nje imali yephepha bebulalana nje imali yephepha ayibethenge sana nje imali yephepha bebulalana nje imali yephepha ayibethenge sana nje imali yephepha bebulalana nje imali yephepha ayibethenge sana nje imali yephepha dala ndasikelela ekasa ngizuwendeka nobusela makumele ecaleni nzasipushela isigelo ndangabamba landulela beleqa abantu ngemela khala amakhehli girls scream ekasi bephakanyiselwa I mean nqabile umjito ongamfundo life obasisigege udlale ngedayile GTI uhanqweza isigelekeqe asawuhanqweza isigelekeqe kululu vele uqeqe ngoba ngoku kokhalotshu nabuqondu vele uleqe ngokuselulu yingqeqe kuba kulula bakupheqe you have no school you wanna be cool ngezinto ezinkulu phethe irhenqe you are not cool usisimenqe and uzophupha ungqengqe thina sohumba apha wokufa njengobukufa vele ukuleqe bebulalana nje imali yephepha ayibethenge sana nje imali yephepha bebulalana nje imali yephepha ayibethenge sana nje imali yephepha bebulalana nje imali yephepha ayibethenge sana nje imali yephepha bebulalana nje imali yephepha ayibethenge sana nje imali yephepha. Yo, and of course you know why son, it's because usisinice son uyazazi ulisoft intwana ekhule ngobhubhayi sorry talk ubuphanqa telling me you chose uxhaka cause when it comes to carry gun and knife you all know uligwala and yasithola unokwazi ba sisikolo ungarhayisa cause you've always been indoors yadeaf unguboyboy kamamakho well of course you can try to be a gangster cause you know you are a mess man uyadefa nakwidaba ungabeka flat son kule game you do or die you put your trust into your gun a bullet flies and hit your face and then you die ngemithambo wena unokwazi nobamba ikhago ungabanjwa lale nkantolo ufike utwele everything pha cause uyibhare ngazi nomdlalo bebulalana nje imali yephepha ayibethenge sana nje imali yephepha bebulalana nje imali yephepha ayibethenge sana nje imali yephepha bebulalana nje imali yephepha ayibethenge sana nje imali yephepha bebulalana nje imali yephepha ayibethenge sana nje imali yephepha bebulalana nje imali yephepha ayibethenge sana nje imali yephepha.